Touch the flame. Well, the streets have no name. I wanna feel sunlight on my face. I see the dust cloud disappear without a trace. I wanna take shelter from the poison. Pasará a mí, sabes tú. Ainda non probamos un pouquiño porque non hai que me corte. Pero di unhas palabras, eh. Aproveite. Unhas palabras pa o grupo, Pitero. A parte máis sucia pa mí. Bota ya piteiro aí. Ah, Piteiro. Pouco de morro. Ahora non comas noces. A ver, ao portado, parecedes pícaros, joder, portádevos ben, ó. Portádevos ben, ó. A ver, grava aquí. Portádevos ben. Cuidado, cuidado, ese. Cuidado Home. con profundidade, échala. Aí que eu hasta aquí. Me cago en dios, 20 centimetros ou 30. A ver, ó. Ui, oh, me cago en dios. Ui. Me cago en dios. Una trampa de bici. Trampa da hostia. Xa comen un chillo, digo, ei, non me tires na barriga, que ando embarazado. Me cago. Hai que andar al loro, eh. Cago en la puta. Aquí pódese peidear, ou? Bueno, ya por de salud que... Cago en la. Sabe de todo lado. Aquí, Pitero. Ay, por favor. Me cago. Aí vai, Pitero, a ver se colle. Hostia, despois pasas. Pasa, pasa. Pero al final non temos ninguna foto. Está grabando. Cuidado, cuidado un coche, cuidado. Ei, choco. Ai, hostia, que vos pariu. Ai. A la Virgen Santísima. Sí, pero mira que as bromas. Mira que as bromas. Mira. Voulle poñer esto a Piteiro para levar a los. Oi, eu teño o chino aí por Moita xente paseando. Sí. Aquí a hucha de Pitero intentando encender a súa Vespa. E vai como un tiro. Métete pola neve ahora. Oye, métete pola neve. Esto se non cas non mola nada. Esto se non te tiras non mola. Métete tú, Víctor. Aí sí que hai media porra. Non se terma. Pono diante. A verdad que moito deu que facer o muñeco, eh. Joder, de puta madre. Joder, o que deu que facer. Xa está, xa está. Despois dunha hora. Canto lle puxeste? Touch the.